Assalamualaikum Sobat Haus, sudah menginjak hari ke-8, masih semangat dong ya puasanya. Biar tetap sehat selama menjalankan ibadah puasa di cuaca yang lumayan ekstrim. Kali ini seperti biasa dan gak akan bosan-bosan, Haus Minum bakal ngasih resep minuman untuk mengobati flu dan batuk secara alami. Kalau kebetulan kalian lagi cari resep minuman herbal yang memperkuat sistem kekebalan tubuh, pastikan untuk menonton videonya sampai selesai dan mencoba resep sehat ini ya. Karena kita akan menggunakan kulit lemonnya juga, jadi pastikan cuci bersih lemon agar menghilangkan racun atau pestisida ya. Caranya gampang banget. Tuangkan air hangat pada wadah, kemudian bisa kalian tambahkan 1 sendok teh soda kue, campur atau aduk-aduk agar soda kuenya larut. Kemudian bisa kalian rendam lemonnya kurang lebih selama 10 menit ya teman-teman. Setelah 10 menit, bisa kalian angkat dan keringkan lemonnya untuk kemudian dipotong jadi 2 seperti ini ya teman-teman. Kemudian langsung aja bisa kita peras untuk mendapatkan sari lemon murninya. Lemon kaya akan vitamin C dan antioksidan ya teman-teman, yang fungsinya bisa memperkuat pertahanan sistem kekebalan tubuh kalian. Jika rutin siang hari kalian minum sari lemon dan air hangat, itu bisa membantu menurunkan berat badan dan juga mendetoksifikasi tubuh ya teman-teman. Karena jus lemon ini memiliki sifat antibakteri dan antivirus yang sangat baik. Selain itu, lemon juga bisa meredakan sakit tenggorokan, infeksi pernafasan, dan menjaga kesehatan mulut kalian. Ini hasil dari perasan 1 buah jeruk lemon tadi ya teman-teman. Bahan berikutnya yang kita pakai yaitu cengkeh ya teman-teman. Salah satu rempah yang mirip paku ini bisa kalian dapatkan di toko herbal atau penjual sayur biasanya juga ada. Karena selain sebagai bumbu masakan, cengkeh sering juga dijadikan sebagai salah satu bahan obat. Hal ini karena cengkeh efektif dalam memerangi virus, bakteri, jamur, bahkan parasit. Kandungan eugenol dari cengkeh memiliki sifat antiinflamasi yang kuat, mengurangi resiko penyakit reumatik dan osteoporosis. Untuk langkah berikutnya, kita potong dadu kulit lemonnya ya teman-teman. For your information aja, kenapa kulit lemonnya juga kita pakai? Karena dalam kulit lemon ternyata mempunyai lebih banyak nutrisi daripada sari lemonnya itu sendiri. Kulit lemon kaya akan kalsium, potasium, vitamin A dan C, dan mengandung lebih banyak serat yang tentunya baik untuk pencernaan. Selain memperkuat tulang dan gigi, kulit lemon juga melindungi dari penyakit jantung dan menjaga tekanan darah tetap stabil. Jadi bisa mengurangi kolesterol jahat dan menghilangkan kelebihan lemak dalam darah. Kulit lemon juga mengandung salvestrol dan limonen yang keduanya merupakan senyawa kuat yang bisa melindungi kita dari kanker. Ternyata kulitnya aja banyak banget ya teman-teman manfaatnya. Masya Allah. Nah, sekarang bisa kita lanjutkan kembali proses pembuatan resep minumannya ya teman-teman. Masukkan kulit lemon yang sudah dipotong-potong tadi. Kemudian masukkan juga 5-6 biji cengkeh. Tambahkan juga 4 gelas air putih. Lalu bisa kalian masak seperti biasa dan tunggu sampai airnya benar-benar mendidih. Setelah mendidih, bisa teman-teman kecilkan api kompornya dan masak dengan api kecil lagi selama kurang lebih 5 menit. Kemudian bisa teman-teman saring seperti ini agar ampasnya bisa terpisah sama airnya ya. Diamkan dulu agar tidak terlalu panas. Supaya tidak terlalu asam, teman-teman bisa tambahkan gula atau madu sebagai pemanisnya. Kemudian bisa langsung dituang dalam gelas ya, air rebusan kulit lemon dan cengkehnya.
Setelah itu baru teman-teman tambahkan kurang lebih 2 sendok makan sari lemon atau lemon yang sudah kita peras tadi. Nah, minuman herbal yang kaya akan manfaat ini sudah siap kalian nikmati selagi masih hangat ya. Selamat mencoba dan terima kasih sudah menonton sampai selesai. Bisa kalian share juga jika menurut kalian video ini bermanfaat. Sampai jumpa di resep selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.